te tuanbia kan van hmuhmi cu miṭualṭa le misantlai lo belte an tantak hna. Sal an kalpi hna lo mu. Tlawmpal te hika zawn te ah hin ECBC kan fale mino nan sinah chim ka duh. Kan fale vialte nan sinah chim ka duh. Sal kalpi mi hna hin mi tuata le mi santlai lo an kalpi bak hna lo mu. Cucaah cun mi tuata tuk le mi santlai lo tuk hi sal ca hmanh an rak kan duh lo tinak cu. Mu. Cucaah cun ECBC mino vialte bachelor kan on dih hau. Kan zapi tein mu master kan on hau. Zeiruangah ti si ahcun ram pakhat sernak caah sal ca hmanh an rak an rak duh hna lo cu mi tuata pawl hi an tlak an tantak dih hna. An ralmi hna cu an ram a ser ṭhan kho dingmi minung pakhat an ral ko hna cu. Cucaah cun kan ram, kan miphun, kan Khrihfabu, kan community a chan khawhnak hnga ding caah hin kan fale vialte bachelor a tlawm bik nan kan awnpiak dih a hau. Rian a biapi ko nain rian a biapi deuhmi cu nan fimnak cawntak a si. Rian tampi hmailei nan kan ṭuanpiak ṭhan ko ko lai. Cucu cu von tenhtak ka duhmi a si. Zei ruangah ti si ahcun Babylon nih a rak zohmi hna cu mithil ti kho pawl pawl a lak dihnak hna cu an ram sernak ding caah hi pawl hi rin an tlak lai timi ka lak hna cu rin awk tlak lomi cu a tan tak ko hna cu ka kalpi hna lai a cawm lawng an har lai ti pawl cu a chiah ta dih ko hna cu. Cucaah cun kan fale pawl hi a biapi ngaingai mi a si. Biatak tein cuti cu van ruah ding le van tenh tak ka duhmi cu a si. An tonmi cu bantuk sal dirhmun i an phaknak a ruang cu Bawipa bia an hlawt. Bawipa nih a pekmi hna nawlbia an hlawt. Bawipa mi an ngai duh lo. Bawipa chimmi tuah an i timh lo le tuah an duh lo tikah cu bantuk rawhnak nih cun a phanh hna ti hi langhter ka duhmi a si. Tuni rami vialte hna Bawipa bia kan ngaih duh lo i Bawipa nawlbia zulh kan duh lem lo si ahcun chungkhar in kan rawk lai. Kan community a rawk lai, kan Khrihfabu zong a rawk lai, kan ram zong a rawk lai ti hi fiang tein Pathian bia in a lang ko. Atu ah Pathian bia ngai duh lem lomi hna, Pathian zei a rel lo lem lomi hna le Pathian nih a kan chimhmi tuah a duh lem lomi hna kan rawk cuahmah cang hi. Chungkhar kan rawk cuahmah cang si lo mei? Kan fale tampi an rawk cang si lo mei? Cucaah cun tuni ah thawngṭha bia sawm kan duhmi hna cu zeidah a si kan ti si ahcun Prophet Jeremiah nih a chimmi te hi a si ko. Luatnak lam a um ee a ti. Rawh lonak lam te hi um ee a ti. Cucu cu tuni ka hon rel cangmi kha a si. Rawh lonak ding lam zeidah a si kan ti si ahcun Pathian bia ngaih le Pathian nawlbia zulh hi a si ko. Bawipa bia ngaih le Bawipa nawlbia zulh hi a si ko. Kan zapi te nih Pathian bia kan ngaih i Pathian nawlbia kan zulh si ahcun chungkhar kan him lai. Kan Khrihfabu him lai, kan community him lai, kan miphun him lai, kan ram a him lai. Pathian bia ngaih le Pathian nawlbia zulh hi a biapi tuk. Tuni rami vialte hna biakinn thiang na rat tikah hin ti biakinn na rat tikah hin na damnak si in na panh na ka rak si ei. Tuni hin Khrihfabu hi ECBC Khrihfabu pi hi um hlah seh ti a rawkmi hi atu a rawkmi nakin a let hran kan rawk lai. Kan fale hi a let hra bak an lok rih lai mu. Nu le va aa theithiam lomi hi a let in kan tam rih lai. Thawngṭha kan theihmi nih hin dakaw thawngṭha kan theihmi nih hin dakaw a kan cawnpiak tikah e a ṭha lo hi ta a hmaan lo hi ta ti kan theih ṭhan cu. Kan fale hi hi bantuk biakinn ah thawngṭha i cawnpiaknak um hlah sehlaw mino hna hi an zual lai. A tam tuk an zual lai, an rawk tuk lai, chungkhar kan rawk tuk lai, kan community a rawk tuk lai. Langter ka duhmi cu Pathian bia ngaih i ca na rak pekmi hi na damnak a si, zeitik hmanh philh hlah. Na chungkhar damnak a si, zeitik hmanh philh hlah. Kan community damnak a si ti hi zeitik hmanh ah philh hlah usih. Cu bantuk i rawhnak chung luatnak ram cu Prophet Jeremiah nih a chim ning in cun Pathian bia ngaih le Pathian a nawl zulh lawnglawng hi a si ee a ti. Bawipa nih fiannak kan pe cio ko seh. Kan himnak Bawipa bia lawng a si. Kan himnak Bawipa nawl zulh lawng a si ti hi a si. Tuni rami vialte hna Pathian bia hi zeitluk in dah kan ca a herh i Pathian bia ngaih hi zeitluk in dah kan ca a biapit timi pakhat hnu pakhat tlawmpal ka van langhter ta lai. Salm 119 a hme panga chungah hitin kan hmuh. Na bia cu ka ke ca mei an si, ka lam caah ceunak a si. Na bia cu ka ke caah mei-inn a si, ka lam caah ceunak a si, a ti. Salm 119 a hme panga kan hmuhmi a si. Salm 119 a hme 11 ṭhiamṭhiam ah kan hmuh rihmi cu nangmah chungah sualnak ka tuah nakhnga lo, nangmah chungah sualnak ka tuah nakhnga lo, na nawlbia cu ka lung chungah ka chinchiahter ko, a ti. Pathian bia lawnglawng hi kan mei inn a si i kan kalnak lam fiang te a kan ceuh khotu Pathian bia a si. Hihi te hi a biapi tuk. Kan lam a kan ceuhpiak khotu Pathian bia a si ti hi tuni ah langhter ka duhmi cu a si. Sualnak chung kan tlak nakhnga lo cu nawlbia nih cun a kan kham. Cu nawlbia nih cun kal hlah kal hlah a rak kan ti. Pathian bia lo a si kan si khawh lonak te langhter ka duhmi si. Cucaah profet Jeremiah nih a timi cu ka phunglam cu an chungah ka chiah lai i an lungthin chungah ka ṭial lai a ti. Pathian bia kan lungthin chungah aa ṭial ding a rak biapi tuk. Tuni rami vialte hna nu le pa hna CE director zong atu kan van nei cang. Kan fale lungthin chungah Pathian bia zeizat dah kan chiah khawh ti hi dakaw biapi tuk cu. Keimah zong ka chia kho lo tuk. Kaa lungsi lo tuk tu hi. Pathian bia kan fale chung i tam deuh chiah khawhmi hna kan him lai. Pathian bia tam deuh kan mino lungthin chung i a taammi hna kha an him te lai. Cu lo paoh cu Babylon sal i an taan bantukin kan taang te ko lai. Ti hi tuni ah langhter ka duhmi si. Zeitluk in dah Pathian bia kan lungthin chungah kan chiah cio i cu Pathian bia nih cun Pathian nih a kan chimhmi zeitluk in dah kan tuah cio ti hi kan zulh cio ti hi pakhat le pakhat i hal lengmang kan hauhmi a si. Cun Pathian aw kan ngaih tik i thluachuah kan donmi te tlawmpal te ka van peh ta hmanh lai. Hebrew ngan pali a hme 12 zawn ti ah khin zoh u law Pathian bia cu a nung i a ṭhawng, kap hnih har vainam nakin a har deuh, thlanglak in a cheu khawh, nunnak le thlarau an i ton tiang, hliah le cang thlik an i ton tiang a cheu khawh, minung lungthin duhnak le ruahnak vialte kha a hngalh dih. Pathian bia nih hin rawhnak chungin operation a kan tuah khawh. Kan tlau cuahmahnak chungin operation a kan tuah khawh. A kan fianter khawh ṭhan lengmang. A kan thlen khawh. Mah hihi a biapi taktakmi si. Cucaah cun kan lungthin chungah zeitluk in dah Pathian bia kan chiah khawh cio i zeitluk in dah kan fale lungthin chungah Pathian bia kan chiah khawh cio ti a rak biapi taktakmi si. Cucucu kan damnak a sinak te kha Hebrew 4:12 in tlawmpal van langhter ka duhmi a si. Tuni rami vialte hna te khi van zoh ṭi hmanh usih. Pathian bia kan ngaih a si ahcun Deuteronomy 28 hi Pathian bia ngaih i kan co ding le Pathian bia ngaih lo i kan ton ding harnak vialte aa ṭial dih. Deuteronomy 28 khi ṭha tein va rel hmanh u, a zapi in ka tuah ti lo khi. Mah kha tliang taktak in aa ṭial dih. Cuka zawn te ah cun kan hmuhmi cu pakhat in paruk te lawng ka lak. Bawipa nan Pathian aw kha nan ngaih i nihin ah kan pekmi hna nawlbia vialte cu ṭha tein nan tuah ahcun vawleicung miphun vialte hna cungpi ah khin Bawipa nan Pathian nih aan chiah hna lai a ti. Pathian bia a ngaimi Pathian aw nan ngaih ahcun a ti hi vawleicung miphun vialte hna cungah Bawipa nan Pathian nih an chiah hna lai. Pathian bia a ngaimi hna vawleicung miphun vialte lak i a cung bik ah kan chiah hna lai ti cu mu Pathian bia a ngaimi hna nih khi thluachuah khi kan con dingmi kan ton dingmi a si. Khua chungah thluachuah nan hmu lai i lo chungah thluachuah nan hmu lai. Nan pum theitlai le nan vawlei theitlai, nan stil theitlai, nan caw karhnak le nan tuu punzainak cu thluachuah pek a si lai. Nan bawm le nan changreu nennak kheng cu thluachuah pek a si lai. Nan luh lei ah thluachuah nan hmu lai, nan chuah lei ah thluachuah nan hmu lai. Pathian aw a ngaimi hna nih an co dingmi thluachuah a si. Na lu ah thluachuah he na lut lai i na chuah ah thluachuah he na chuak lai tinak a si. Na lu ah na fale thluachuah he na kan luhpi lai i na chuah ah na fale thluachuah he na kan chuahpi lai. Cucu cu Bawipa aw a ngaimi hna nih an co dingmi thluachuah a si. Bawipa aw a ngai lomi hna an thluachuah an ton dingmi zeidah a si ve? Sihmanhsehlaw nihin ni ah kan pekmi hna phungbia le nawlbia vialte kha fel tein ulh awkah Bawipa nan Pathian bia cu zei rel loin nan um ahcun hi chiatnak vialte hi nan cungah a tlung lai i aan zulh hna lai. Khuachung ah chiat nan tong lai, lo chungah chiat nan tong lai, nan bawm le nan chang nennak kheng cu chiat an tong lai. Nan pum theitlai le nan vawlei theitlai le nan saṭil kalnak le nan tuurun fano hna cu an chiat chiat an tong lai. Na luh lei ah chiat na tong lai, na chuah lei ah chiat na tong lai. Chiat lawng te nih zulh a si ko. Bawipa nawl, Bawipa aw a ngai lomi kan si si ahcun na chuah zongah chiat nih an zulh lai i na luh zongah chiat nih an zulh lai. Na kalnak paoh ah chiatnak lawng te an zulh lai ti si ko. Cucu Deuteronomy 28 ah kan fiang tein tling tuk in a ṭial a zapi in ka ṭial ti lo khi. Cute cu tuni ah langhter ka duhmi a si. Bawipa bia kan ngaih lo le Bawipa nawlbia kan zulh lo si ahcun chungkhar in kan rawk lai hi, pumpak kan rawk lai, community in kan rawk lai. Bawipa bia kan ngaih, Bawipa aw kan ngaih si ahcun na kal ah na luh ah thluachuah he na luk lai i na chuah ah thluachuah he na chuak lai ti hi a si. Cu thluachuah vialte cu tuni ah hin langhter ka duhmi a si. Rawh cu ahohmanh nih kan duh lo si lo mei. Cucaah cun thluachuah pei hmuh duhmi kan si cu Bawipa aw, Bawipa bia a ngai i Bawipa nawlbia a zulmi kan si ding hi thawngṭha bia nih thazaang pek a kan duhmi a si. Tuni rami vialte hna, Laimi kan sining ah hin i remh ding te thluachuah kan donnak ding caah a kan dawntu te ka chim lai ka donghter cang lai. Thluachuah kan donnak i a kan dawntu thil te zeidah a si ti si ahcun Laimi kan ṭhancho lonak a kan dawntu thil te hi ka ruah ve lengmang i cucu zeidah a si ti si ahcun crab mentality an ti. Cang-ai lungput a si. Cang-ai lungput mu. Cang-ai lungput timi zeidah a si ti si ahcun midang cung an phak ding kha dawhchuk khi mah khi khi crab mentality timi cu si. Midang cung an kai dingmi dawhchuk kha mah kha kha crab mentality timi cang-ai lungput si mu. Mah kha zawn tein zeitin ah si ti si ahcun kan ram sining he a van a van i khen tukmi cu cang-ai khi kheng chungah an chiah hna ti si. Kheng chungah an chiah hna tikah khin pakhat te chuah a tim tikah khin a cungah minung pakhat ca-ai pakhat cung te ah kai hau cu. Mah tikah a tangpa ti a rak ceh ti. A tangpa nih ci tikah an i cep dih i kheng chungah khan an zapi tein an buan curin chuah dih hohmanh an chuak kho lo. Ka khan a num dih an zapi tein. Atu ah hin Laimi zong hi cu bantuk cang-ai lungput crab mentality kan i ngeih tikah ti dothlennak zong zoh hmanh u kan i cep dih ciammam i ralkap uknak in rei chuah nemnam ti cu hi kan zapi te kan i dil dih hnik cang hi. Pakhat cungah vun kai dingmi kha pakhat pa nih a rak ceh cang cu. Kan i cep dih i kan zapi tein tu hi kheng chungah tu hi kan i fun ko. Cucu kan rep Pathian bia nih hi hi a kan rep bak a rak hau. Zei ruangah kan ti si ahcun cu bantuk i kan i ceh dih si ahcun atu ralkap cungah zoh hmanh u law Laitlang sining hoi hna in cun a caan a san deuh tikah kum nga kan hon kal tikah hin kan dothlennak zong lung a dong pahpah deng cu. Biatak tein lung a dong pahpah deng. Atu hrawng hi mi vei online tlawmpal te thazaang peknak kan chim piak an ka ti zong ah hin kaa thawh kho bak lo. Kaa thawh ṭhan hnga maw ti ka ruah ṭhan hmaizarh hrawng in cun. Zei ruang ti si ahcun kha bantuk cang ai lungput kan ngeih tik kan i cep dih i kan i ceh tikah kan i ṭawn dih i tu hi zeitin kan phoih lai ti zong ka hngal kho ti lo. Kan i ṭawn tuk cang, kan i cep tuk. Kha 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 a kan ṭhocho, kan ṭhanchonak ding caah a kan dawntu bak a si. Kan luatnak ding caah a kan dawntu bak si. A si kho bak lo. Cucaah cun a tangah a cungah an van kan kai hnawhtu cang ai a um caan ah khan rak ceh loin a kai a si a va luat si ahcun Nangmah zong a dang cung na kai lai i luatnak caan kha na va ngei ve te lai cu. Cuti ti cun na pakhat nu pakhat in kan luat cio lai cu. A tang i kan i ce cio, a cung kan i ce cio cu a zeitim hmanh kan luat kho ti lo cu. A tang i um pa te nih a rak um lio caan te ah khan a cung kai pa kha a luat hnu khan ani kha a kai ve lai. Cuti ti cun pakhat hnu pakhat kan luat kan luat lai dakaw. Cuti cun kan zapi te kan luat khawh dih lai cu. Cucaah cu atu lio kan ram sining zong ah hin a luat khomi an luat khawh nakhnga ding ca a tang na um caan te si zong ah um ta ko si. Kha bantuk khan an luat ahcun kan rak luat cio lai cu. Kan zapi te cu ti cun pei kan luat te lai cu. Cucaah cun tuni ah langhter ka duhmi cu crab mentality timi cangai lungput hi ngei hrimhrim hlah usih. A luat kho luat hna seh, a kai kho kai hna seh, a chuak kho chuak hna seh timi hi tuni ah hin remh ding Pathian bian a biapi ngai ko rua timi kan social issue kan sining tiah van langhter tak ka duhmi cu a si. Minung hi hreitlung bantuk kan si. Na hman deuhdeuh a si si ahcun na har deuhdeuh lai. Na hman lo deuhdeuh si ahcun na hnawl deuhdeuh lai. Na hman lo tuk si ahcun na hnawl tuk lai. Cucaah cun i hman a biapi tuk. Tuni hi upa tampi nan um caah, thiamnak ngeimi tampi zong nan um caah, Bawipa nih hman an duh. I hmang ve hmanh na har deuhdeuh lai. Na thiamnak pi kha nangmah ca lawngah i chiah tuah hlah. Na thil ti khawhnak pi kha nangmah ca lawngah i chiah hlah. Khrihfabu ca Bawipa pennak ca hmang ve. Aw a ṭhami ni si ahcun Bawipa ca hmang ve. Thiamnak dangdang ngeimi ni si ahcun Bawipa ca hmang ve. Zeiruangah ti si ahcun kan thiamnak hna hi kan hman dik dok hau chin cu. Kan thil ti khawhnak hna hi kan hman tik ah dok rak hau chin cu. Na hman lo a si ahcun na hnawl na hnawl na hnawl lai i zeihmanh ah hman na tlai ti lai lo. Zeitluk a ṭhami motor zong khi zoh hmanh u. Zeitluk a ṭhami motor zong naa mong lo si ahcun inn pei um ko cu. Zei ṭhathnemnak mah chuahpi ṭung lo. A ṭha sasai lomi motor te pei na mongh tikah an kalpi ṭhathnemnak an pek cu si lo mei. Cucaah cun minung hi zeitluk i man sung kan rak si ah, zeitluk i man fak kan rak si zongah ti kan ni hman lo a si si ahcun zei ṭhathnemnak hmanh kan ngei lo. Zeitluk mifim na si zongah, zeitluk cathiam na si zongah, zeitluk mirum na si zongah, zeitluk thil te kho na si zongah, Bawipa ca i naa hman lo i, community ca naa hman lo i, Khrihfabu ca naa hman lo si si ahcun zei ṭhathnemnak hmanh na ngei lo ti hi thawngṭha bia nih fianter an duhmi si. Cucaah cun kan ti khawhmi te kan i hman tik ṭhathnemnak kan rak ngeih cu. Cucaah tu cu ti cu langhter ka duhmi si i hmang hna usih, i dirkam hna usih, i bawm hna usih, a chuak khomi chuak hna seh, a dir khomi dir hna seh, a kai khomi kai hna seh. Hman awk kanmah le kanmah i hman khawh tuk a si komi hna si lo mei? Midang hmang len hna hlah usih. Zeidah kan i tuah lai si lo mei? Kanmah le kanmah kan i hmang hna lai. Kanmah le mah kan i dirkam hna lai. Kanmah le mah kan i ṭhodek hna lai. Cu nih cun pei a kan ṭhanter lai cu. Cu nih cun pei a kan ṭhanter lai cu. Cucaah cun tuni rammi vialte hna Pathian bia nih kan thleng seh ti ka duhmi cu pakhat le pakhat i ṭhohderh hna usih. Pakhat le pakhat i hmang hna usih kan hau chin lai. A thiammi vialte hna, thil a theimi vialte hna, thil te khomi vialte hna, Bawipa nih thluachuah an pekmi vialte hna, Bawipa ca naa pek lo si ahcun zei ṭhathnemnak hmanh na ngei lai lo. Aa pemi lawnglawng kha ṭhathnemnak kan rak ngeih cu, ṭhathnemnak kan rak chuahpi cu. Cucaah cun sawm kan duhmi hna cu hmailei ah Bawipa nih hmanmi Bawipa ca ṭhathnemnak a chuahpimi kan si ve khawh nakhnga ding caah Bawipa bia a ngaimi Bawipa nawl a zul i Bawipa ca kan ti khawh tawk in pum aa pemi kan si cio ding. Kan ti khawhnak zawn cio in Khrihfabu a ṭhohdelhmi, community a ṭhohdelhmi, Lai miphunpi a ṭhohdelhmi kan si khawh nakhnga ding caah kan theihmi thawngṭha bia kan zapi caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.